Leviticus bung 6. Tatlekna thoihna dan. Huan Toupan Mosi a houpih a, Kuapeuhin thil hihkhialin Toupa thu kalhin talek taleh, sum kepsak thu ah hiam, lep thu ah hiam, guktak thu ah hiam, a invengte khemin a invengte zuaubawl taleh, ahihkeileh vanmangte muin khemin zuauin kichiam taleh, hiai thil tengteng a khatpeuh leng mi hihkhial taleh, hichi ahi dinga, a khial ngei ahi a, siamlouh a tan leh a van gukte khema a thil lakte, a kianga kepsak sumte, vanmang a topte, zuaua kichiamna thil bangpeuh leng a dit nawn ding ahi. A kim sipsipin a ding nawn vek dinga, a mun nga a khen mun khat valin a behlap ding. Siamlouh a tan niin a neitu a pe ding ahi. A tatlek thoihna belam hon laka a man kilawm hun belampa gensiatbei tatlek thoihna dingin Toupa adingin siampu kiangah a hon kai ding ahi. Siampuin Toupa maah kilemna a bawlsak dinga, siamlouh tanna dinga thil a hih peuhmah tungthu ah ngaihdam ahi ding, a chi hi. Haltum thillat. Toupan Mosi a houpih a, Aron leh a tapate kiangah, Hiai halmang thillat dan ding ahi. Haltum thillat pen maitam tunga a halna ah zankhuain a zing chiang tanin a om dia, maitama mei a kuang nilouh ding ahi. Siampuin a puan malngat puansilh a silh dia, a sa khuhna dingin puan malngat khekol a teng dia, maitama halmang thillat kangvute a la dia, maitam pangah a koih ding ahi. A puansilh siangthou a suah dia, puansilh dang a silh dia, a vute giahphual pua mun siangthou ah a paipih ding ahi. Maitam tunga mei kuansak nilouh ahi dia, mit ding ahi kei. Siampuin zingsang tengin sing a khul dia, halmang thillat a koih hoih dia, huaiah kilemna thillat thau a hal ding ahi. Maitamah mei a kuang gige dia, mit ding ahi kei hi. Tangbuang thillatte. Hiai tangbuang thillat dan ding ahi. Aron tapaten maitam bulah Toupa maah a lan ding uh ahi. Aman a pham khatin tangbuang thillat tunga begaw tengteng a lekhe dia, Toupa adia gimlim tak theihgigena dingin maitamah a hal ding ahi. A lak bangte Aron leh a tapaten a ne ding uhi. Huai mun siangthou ah silngou sohlouhin a ne ding ua, kihoupihna biakbuk kongtualah a ne ding uh ahi. Silngou toh a kan ding uh ahi kei, meia ka thillat a tantuan ding ua ka piak ahi. Huai khelh thoihna leh tatlek thoihna banga siangthou pen ahi. Aron suan pasal tengtengin a nek ding uh ahi. Hiai Toupa adia halmang thillat tungthu a na suante zel uh tana tangtawn dan ahi ding. Kuapeuh hiaite khoih peuhmah a siangthou ding uh, chiin thu pia in, a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, Thaunila a om ni ua Aron leh a tapaten Toupa kianga a lat ding uh thillat hiai ahi. Tangbuang thillat dia lat zel ding, tangbuang nel dimdem ephah 10 a khen mun khat, zingsangin a kim, nitakin a kim, sathauin kuangdai sungah na kang dia, sathau a a kidiah suak khit chiangin na hon la lut dia, na bal nen dia, tangbuang thillat Toupa adia gimlim dingin na lan ding ahi. A tapate laka a sik a pangmi thaunilh siampuin a lan dia, tangtawn dan thuseh dingin Toupa adia halmang vek ding ahi. Siampuin tangbuang thillat a lat peuhmah halmang vek ding ahi a, a nek hetlouh ding ahi, a chi hi. Khelhna thillat. Toupan Mosi a houpih a, Hiai khelh thoihna dan ding ahi. Haltum thillat goh zelna ah khelh thoihna leng Toupa maah goh ding ahi. Hiai thil siangthou pen ahi. Khelh thoihna lantu siampu in a ne dia, kihoupihna biakbuk kongtual ah mun siangthou ah a ne ding ahi. Kuapeuh huai sa khoih peuhmah a siangthou ding ahi. A sisan pen bangpuan peuh a theh ahihleh, a banna peuhmah mun siangthou a na sawp ding ahi. A huanna leibel pen sukkhap ding ahi. Sumbel a huan ahihleh bel nawt siang a khuah siang ding ahi. Pasal siampu tengteng in huai a ne ding uh ahi. Hiai thil siangthou pen ahi. Khelh thoihna sisan mun siangthou a kilemna bawlna dia kihoupihna puanin a hong kitawi pen nek ding ahi kei, mei a a halmang ding ahi.